Dhunnyana dhâr bânnya'a. Wes, sip. Tèngghâl, ampon. Ampon. La biyasa mon ghulâ nganèka. Ta' patè aman kabâdâ'ân. Terganggu nèser ka Nyai. Ta' langkong, ra. Dhu dâ' remma rè, ra. Nah, sadhâjâ bhâi. Tèngghâl mon ghun tokang syuting, jhâ' rèng padâ terro, ra. Iyâ kan padâ terro ghâmbhâr, ra. Dhâddhi ghulâ makè la lonca' ka kanto, paghun sarè. Masalah sotto kacora' iyâ ongghu. Bhender, bhender, bhender. Wah, bhender. Wah, wah, contona. Wah. Cocok, cocok, cocok. Cocok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum 2, Jebung Kidul, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Fathus Surur, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Imamul Haramain, sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Nur Khatim, tor sadhâjâ èbhu nyai, sadhâjâ keluarga, mènangka dzurriyyah dâri Hadratal Marhum Al-Maghfurilah Kiai Haji Ahmad Jufri Ali, malar moghâ beliau èpatèngghiyâ pangkaddhâ. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlo barokana. Sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir, kong-langkong kepala desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Akbar dari guru kita Hadratal Marhum Kiai Haji Ahmad Jufri Ali, Ketua Ikatan Alumni, tor sadhâjâ santrè aktif, jhughânan yang terhormat para muhibbin dari Pondok Pesantren Miftahul Ulum 2, tor jhughân kaulâ ajunan, wali santri, hadirin hadirat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul sè akompol è majlis malem arè mangkèn, samoghâ terrosa sehat, lanjhâng omor, tekka hajhât, dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Alhamdulillah, saporana suara error. Cellep. Biasa suasana panas è Madhurâ, padâ bâ' ka kanto cellep. Sep-nyersep kerro'-kerro' dhedhet. Kita malem arè mangkèn èpakompol sareng Allah. È sèttong lapangan, bânnya' sè hadir. Ka'dinto malar moghâ èolatna langsung bân almarhum. Bahwa kita tetap cinta kepada almarhum. Kaulâ ajunan tetap peduli kepada almarhum. Sèngghâ nalèkana kaulâ bân ajunan cinta kepada almarhum, peduli kepada almarhum, Ghu'-lagghu' nalèkana almarhum ngèrèng rèng seppona, ngèrèng ghuruna ka sowarghâ, kaulâ ajunan dhâr bisa ngèrèng jhughân. Aponapa kaulâ mator sapanèka, para bapa', para èbhu? Jân akhèr zaman ka'dinto kaulâ bân ajunan mon ta' pè'-nalpè' ka orèng sè paraddhu, malarat sè dhâddhi rèng paraddhu. Èngghi ghânèka pon lè ta' pon rèpot. Dhâddhi mangkèn kaulâ bân panjhennengngan nèka akompol kèng terro pè'-nalpè'a. Karna nalpè' panèka bânnya' manfaatta. Sampèyan panèka hadir ka ka'dinto, bisa odi' è alam dhunnya ollè nalpè'. Bukan èngghi. Ya masa' ollè Bluetooth, Ka'? Betul. Èngghi tèngghâl, anu, kabâlâ bhâi mon dhu-ngandhu semmo jân ta' ngartè sampèyan. Lah, ka akhèrat nèka napa ada talpè'an-talpè'an? Ada. Ada. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan sampè' bâdâ kalimat, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba," ollè nalpè'. Ma' ghellâ' ngartè. Ngartè kan nalpè'an ghânèka? Coba kaulâ matora. Orèng ka'dinto ghu'-lagghu' èpapolong nèng akhèrat abhâreng orèng sè èkacintaè. Kan ollè nalpè' berarti. Betul. Dan kaulâ bân panjhennengngan mon soro atapa padâ bân orèng lambâ', ta' bisa. Ta' bisa. Dhimèn ka'dinto para rabu bâdâ seorang ulama ka'dinto ternyata ka'dinto ghi' termasuk pejabat, nyamana Mansur. Ka'dinto ècarèta'aghi nèng Tanbihul Mughtarrin. Tatangghâna Mansur, Kè Mansur panèka. Nèkè. Ka'dinto para rabu ghi' odi'na Kè Mansur panèka ngabâs, "Enjâ' tèyang apa rowa?" Dhâddhi è attas lotèng ka'dinto seakan-akan bâdâ tèyang. Kè Mansur sèdhâ tèyang ka'dinto tadâ'. Apa kèng la robbhu ya tèyang? Mator ka keluarga besar, "Kaulâ mon lem-malem mangghi'in tèyang malolo ghi' masana almarhum." Abâ ghuru bânnè tèyang, almarhum abhâjâng. Bâdâ persis seperti tèyang. Enga' kaju manjheng. Bâ mayu molè mon cengngeng dâ' iyâ, kan? Ma' cora' dhâddhiyâ tèyang kabbhi. Pon. Bâdâ ulama dhimèn ka'dinto para rabu, bilâ ètanya'aghi, "Bilâ sè ambu apasa bâ'ân ma' malolo apasa?" Pas adhâbu, "Engko' abhuka'a bilâ matè." Bânnè pas ta' abhuka sakalè, artèna ambu apasa bilâ ampon matè. Enga' nèkè terrona. Dhâddhi mon rèng lambâ' ghuru bânnè hoax, lho. Bâdâ ulama dhimèn bân malem asolat 1000 raka'at, bânnè hoax. 100 raka'at biyasa. Ghulâ bân sampèyan 20 raka'at tarawiyân, bânnya'an akemmèna tèmbhâng. Ollè lèma salam, maso' jeddhing, mon. Akemmè abit para' tebbet kalowar. Bâ, èngghi pangalaman abdhina, Kèyaè. Lah kan masa mau bisa bilang mon abâ' ta' andi' pangalaman. Kèng ghânèka, pon. Dhâddhi kèyaè sè èonjhâng malem mangkèn nèka ghulâ. Èngghi nèka lakona. Iyâ, jhâreng satarètan bân Matinggal. Bân Dulmawi, kor. Telepon Morleke. Satu server. Buddin. Satu server. Padâ ta' ètos. Jhâ' pon Dulmawi. Kèyaè ta' ro-karowan. Èngghi. Coba, 1000 raka'at. Ghulâ bân sampèyan kan mèkkèr, "1000 raka'at, padâ remma, yâ?" Itu adâ' remma. Tadâ' remma mon ka rèng lambâ'. Jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, sè jelas ampon jhâ' ta' saè. Èngghi. Bâdâ pernyataan. Dâri haddamma Ghustè Kanjeng Nabi, Sayyidina Anas bin Malik. Ka'dinto para rabu jelas anyata'aghi. Dhimèn ka'dinto di masa kepemimpinan Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi di Irak. Kènto bâdâ gubernur dhalim, nyamana Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Èdemo bân orèng. Dibudin konsultasi kepada sahabat yang waktu itu masih hidup. Karena beliau ka'dinto èdu'aaghi sareng beliau, sareng Kanjeng Nabi, kènto èdu'aaghi tello'. Mandhâr lanjhâng omorra. Coba, hidup di masa Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Padahal itu sahabat, seppo. Dhâr bânnya' pottrana, lebbi dâri 100. Èngghi. Jhâ' tanya bârâmpa rajina, ta' tao ghulâ. La ta' atokar ghulâ bân binè marèn. Ghulâ noro' ghâruwa. Ta' patè aman kabâdâ'ân. Dhunnyana dhâr bânnya'a. Wis, sip. Tinggal, ampon. Ampon. La biyasa pon ghulâ nganèka. Èngghi, dhâr bânnya' dhunnyana, sampè' Anas bin Malik ka'dinto mara rabu sampè' dâlla kaloppaè dhunnyana jhâ' bâdâ è kamma. Mon ghulâ bân sampèyan kan enga' jhâ' dhunnyana ghân ghâruwa, pon. Sepeda motor sèttong, enga', bu, mon parlo èkalontong, tako' èkèco' malèng. Lerres, ghi? Ka'dinto beliau para rabu ternyata sampè' kaloppaè. Nah, pada waktu itu, yuk konsultasi tuh. Dibudin pas konsultasi, apa pernyataan Anas bin Malik? "Isbiru." Pasabbhâr, pasabbhâr. Jhâ' pas sar-kasar kadhâriyâ. Pasabbhâr, pasabbhâr. Sènga', jhâ' sar-kasar kadhâriyâ. "Fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum. Sami'tuhu min nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kènga'è ghi, dhâbuna beliau. Kènga'è ghi, nèka pèrengngaghi. Dâ' budi zaman nèka jân dâ' budi, jân dâ' budi, jân jhubâ'. Kabâdâ'ân jân salbut, jân salsal. Pokok jân dâ' budi, jân dâ' budi, jân ta' saè. Nèka ghulâ bânnè ngarang, ghulâ mèreng langsung dâri Nabina sampèyan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau nèka dikejar-kejar dulu. Anapa? Sering bânnya' mator dâ' ka Anas bin Malik, "Ka'dimma tanang, ka'dimma asta sè pernah nyeddhing Kanjeng Nabi dhimèn ajunan ghi' ngaddhâm ka Kanjeng Nabi." Nèka sèyom. Kan mangkana bâdâ ijazah nyamana ijazah musafahah. Ijazah salaman. Safahtu abi, wa safaha abi, wa safaha, wa safaha, terakhir safaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya salaman mangkèn ka Pa' ghulâ. Pa' ghulâ pernah salaman bân nèka, nèka salaman bân nèka, salaman. Terus sampai sana deh nyambung. Jadi sapanèka. Artinya apa? Ghulâ bân panjhennengngan mungkin, maaf, maaf, saporana, ta' langkong. Jhâlân è kanto mungkin ghi' ngakassa, pon. Bâi, ngoca' apa? Ghi' ngakassa, pon. Bâi, kan begitu, Pak. Tapi mohon maaf, Pak Tinggi. Tapi tèmbhâng lambâ'. Kan begitu, kan? Jadi mungkin pembangunan fisik. Pembangunan fisik mungkin para rabu, mangkèn jân maju, bangunan jân maju, kabâdâ'ân jân maju, teknologi jân maju. Tapi mohon maaf, nilai mangkèn kènto jân down. Bobrok terus begitu, jân bobrok. Istilahna mangkèn nè pokrol, mapan war-lowar, gulpong lem-dâlemma. Ma' curiga sampèyan po' akopang apa? Èngghi bhender, kan? Mangkèn nèka bânnya' orèng bur-lebur mèccè' bâddhâ, tapè èssè ta' patè beccè'. Bhender. Ghulâ nèser mangkèn ka orèng sè èpakonèng kolè'en, sampè' dâlla tèpès, padâ cellèngnga sakalè. Ghuru dhi-budhina padâ kolè'en. Dhâddhi mon bisa, dinaè sè asli. Jhâ' pas kabbhi permak, nèser ghâruwa. Dâ' remma rèng lakè' sè ngator sampèyan, jhâ' rèng ri'-berri'na Allah bilâ èpaèlang bân sampèyan alè sè patompes. Sampèyan mangoca' ma' dâ' iyâ, Kèyaè. Mangonjhâng ghulâ sampèyan. Bo. Bo. Eh, Makmudi. Telmi mbiyan, Buk. Telat mikir mbiyan nèka. Bah. Ta' patè aman kabâdâ'ân. Terganggu nèser ka Nyai. Ta' langkong, ra. Duduk remmer, ra. Alah, sedikit, Pak. Tèghâl mongghun tokang syuting, jhâ' rèng padâ terro, Pak. Iyâ kan padâ terro ghâmbhâr, Pak. Dhâddhi ghulâ makè la lonca' ka kanto, Pak, kone sarè. Allah. Kèra-kèra ini kèka. Dhimèn ka'dinto bânnya' orèng mastur. Dhimèn ka'dinto bânnya' orèng mastur nèka tertutup. Penampilna aber-seleber, bi' orèng ta' èjhâp-èjhâbhi. Ternyata beliau nèka masyhur neng langngè'. Kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama. Sangat banyak orang yang tidak dikenal di bumi, tapi ternyata di langit dikenal. Malaèkat padâ kennal. Mangkana sampè' bâdâ istilah, "Wal waliyyu yasturu halahu." Dhâddhi orèng wali nèka katotobhin, kabâdâ'ân ètotobhin. "Wal kaunu kulluhu yu'linuhu." Tapè kabâdâ'ân sè bâdâ ngomommaghi jhâ' ghânèka wali. Ma' teppa' ka pangajiân ngenceng. Ya Allah, teppa' ka malem napa? Ma' teppa' ka malem ngenceng. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto hidup dalam satu kondisi seperti sekarang. Lah, abâ' sè pas maksimala ibadah seperti dulu bisa, bisa kèng ollèna jhâ-ngajhâ. Cobâna ampon rajâ ghâllu. Mon ta' ollèna pè'-nalpè' ka kamma kaulâ bân panjhennengngan. Sehingga para rabu ada pernyataan, "Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Nèka lil istighraq. Sadhâjâ kabhâghusân ka'dinto somberra sejauh mana kedekatan dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Semakin dekat dengan Nabi Muhammad, kita akan semakin banyak mendapatkan kucuran kebaikan, kebaikan, dan kebaikan. Mangkana kaulâ matora ka sadhâjâ sè hadir. Mon bâdâ orèng cè' semma'an ka Ghustè Kanjeng Nabi, sènga' jhâ' rok-èrok. Tong, nomer duwâ' jhâ' kaèrè. Ta' mèlo lampet tekan. Jhâu. Èncan Gus Iqdam ro dhekinganè pusat. Pusat. Dhekingna pusat. Ki jaman Gus Iqdam kan bâdâ ki, bâdâ istilah dhekinganè pusat. Nè, pusat nèka. Mangkana kaulâ yakin para rabu, ta' langkong nyo'on sapora ka la-rora sè bâdâ sè pottrana almarhum Kiai Haji Jufri Ali. Kènto ajunan usaha sokkor ka Allah, pacè' bânnya'na sokkor. Mè' pas ghâdhuwân apa sè andi' setrum dâlâ madhâteng salapangan. Bhâbhunten saporana, ghi. Mon kèng jhât ollèna Musleh ghellâ', Musleh pangajiân ta' bânnya' kadhâ' nèka. Bâ nèka kan nyata. Bâ kaulâ bân ta' napa. Mon kèng jhât ollèna Musleh, kan ghellâ' kan kodhu bânnya' nga' nèka. Ya berkat bânnya' lebbi jân ghellâ'. Èngghi sè kottha ka'dissa' ra. Bânnya' lebbina ghellâ'. Artèna ta' dhâddhi kabbhi, bhunten. Nèka pas ko' apinda, sè apidato la dhâ-padâ. Ila rèya la. Kojok salapangan. Pas empèyan pas adhâbu, "Yo jhâ' orèng ka'dinto èonjhâng." He, bânnya' ghellâ' padâ ngonjhâng kèya. Lerres iki. Ya rèng jhâ' rèng ghellâ' murni pangajiân para rabu, sè èambuwâghi ghun Musleh, ghi setrum nèka, ghellâ'. Samangkèn Musleh ngampong. Nah, Nalpè' Musleh nèka mangkèn. Dhâddhi Musleh nèka nalpè' mangkèn. Lha, sè paraddhu nè sèra? Almarhum. Lha, ka'dinto mon jhâ' pon dhân ghulâ nyo'on tolong dhân ghulâ ka ra-lora, ka nyaè, trè-santrè sè bâdâ, nèka ampon èomommaghi, ghulâ kan la mator ghi' bhuru. "Wal kaunu kulluhu yu'linuhu," èomommaghi mangkèn nèka bân alam, jhâ' orèng panèka, beliau panèka orèng paraddhu ka Allah. Iyâ, mon la ètemmo jhâ' bâdâ setrum rajâ nga' nèka, torè jhâ' bânnè rèng laèn sè mondhut, torè kita jemput. Dâremma sambung rohani kita bân almarhum. Bâ mon la nemmo diesel mapan kantha nèka, bângal torè nyarè kabel. Lampuna sèyapaghin ma' lètèra. Betul? Bâ napa empèyan, saporana, saporana èngghi. Empèyan andi' HP iPhone terbaru. Kèng mon ta' ètoman èangghuy bân ta' tao aplikasi, ta' tao empèyan samèja. Dhu apa kèya? Empèyan andi' laptop mapan arghâ ratosan juta ompama. Aplikasi luar biasa, kèng empèyan ta' tao. Kemma sè pècèrè kala. Lha nèka mangkèn ajunan kènto, Lora, sadhâjâ kèyaè sè bâdâ. Ajunan kènto aghâdhuwân, èparèngè aplikasi luar biasa sareng Allah. Sè dâpa', sè bhâkal madâpa' dâ' ajunanèpon Allah. Ayo jemput ini. Cengngeng polè. Ya, alhamdulillah, teppa' kalakon ngeng-cengngengan. Terus. Betul, betul. Bahkan ghulâ saporana, sekali lagi, saya kan, ghulâ nèka maaf, maaf. Saya dari sana, saya akan menyampaikan apa ajaran dia. Apa murni haul? Apa tadâ' molod? Ghulâ mikir, ko' apa sè ghâbây ta' marè? Ghulâ ngabâs nèka. Allahu Akbar, jhâ' bhunten ghulâ. Bânnya'an orèng nèka. Allahu Akbar. Arèya orèng paraddhu ka Allah. Nè luar biasa sè èyaholè. Dhâddhi ghulâ, la, ko' kodhu abhânta arèya wis marè la. Bhâkal nèngghi, ghulâ jhâ' sakèng ghellâ' ta' ngèssè pangajiân, malem ta' ngèssè pangajiân, ta' bân arè ngèssè pangajiân. Apa jhâ' ongghâ toron, nyè? Ghulâ bâri' ngèssè'è Bhângkalan, ngèssè'è Songennep. Iyâ ta' apa bânnya' kadhâriyâ. Jhâ' rèng setrum ghun Musleh. Mangkèn Musleh nalpè' ka almarhum. Wah, dhâddhi sala apa kan? Lerres èngghi? Paham panjhennengngan? Yâ, mon Habib Umar, kè. Jhâ' terro, kè. Ta' osa nalpè' pola. Dhâddhi pusat, kè. Pusat mènabi Habib Umar sè bâri', bâdâ ka'emma ètabâng, bâdâ ka'emma ètabâng, la ghuru sèpa. Dhi ghulâ nè ongghâ toron, yazid wa yanqus, yazid wa yanqus, yazid wa yanqus. Kadhâng la yanqus. Ta' yazid sakalè. Dhâddhi dhi ghulâ nè toron, ongghâ, toron, ongghâ, korang, tamba, toron, tamba. Kadhâng la pas korang, malolo. Sakonè', Pak. Kadhâng sambi ngèdhâ. Bhunten ghulâ pangalaman, ma' bân ta' bân pamaèn empèyan. Bisa ghu bânnè rèng lapangan. Dâmma, Jo? Tang kanca jadi padâ. Palèng la posang embu' jadi. Konja posang kancana. Èngghi, èngghi. Dhâddhi ghulâ, ya Allah. Torè, bismillah. Pon, neng-neng ghâllu, ghi. Èngghi? Pon. Allahumma, ayo. Inni as'aluka wa atawajjahu binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi'abdika as-salih asy-syaikh Ahmad Jufri Ali. Malar moghâ sadhâjâ èpatekka' hajhât. Malar moghâ sadhâjâ sè andi' kasossa'an èpaèlang kasossa'an. Malar moghâ èpalanjhâng omor, sehat wal afiat, ghâmpang rejekkèna, barokah, to-potona dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Pesantren Miftahul Ulum sajân rajâ, sajân rajâ, sajân barokah, sajân bânnya' santrèna, sajân èsèlèn barokana. Ta-pottrana lanjhâng omor, sehat wal afiat. Bân malar moghâ trè-santrèna ollè èlmo manfaat barokah. Al-Fatihah. Man padâ terro mèlo, iyâ, kon. Nèka mon pas pidato molo ta' mèlo sakalè ghulâ nèka. Èngghi napa bhunten? Wis, marè pon. Sih, la mèlo. Coba rassa'aghi ghulâ marè apidato nga' nèka. Tarèng jân anga', ta' patè cellep. Arè bâdâ energi maso', rèn. Ma' jân kotholen, ro. Para rabu, bhunten kaghâjâ, ka. Yâ, mon ta' èghâjâ nga' nèka kan ta' lebur. Katondhu ta' iyâ, Bu, yâ. Kèng mon aghellâ' jhâ' modi, Bu. Apa? Iku ganggu. Bâdâ ku ganggu ghi, iyâ, iyâ. Bon, dhâddhi artèna, kaulâ bân sampèyan nèka molaè lambâ'-lambâ' kan soro bhung-nyambhung ka rèng-orèng Allah. Itu maksudnya. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka orèng Nahdlatul Ulama nè bur-lebur ziarah kobhur, ziarah kobhur, ziarah kobhur. Kan nèka maksudnya. Iki, salah satu tujuan ziarah kobhur nèka kan litabarruk. Untuk ngalap apa-napa mara rabu? Karena beliau-beliau sè orèng pardu ka ajunanèpon Allah nèka napa? "Li'anna lahum fi barasikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena beliau-beliau itu di dalam kehidupan barzakhnya, beliau-beliau itu semakin paddhâng barokana, semakin paddhâng tasarruffa. Sampè' bâdâ carèta Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan ka'dinto bisa mendamaikan kelompok yang berseteru di luar Jawa setelah beliau wafat. Coba. Padahal la wafat. Di budina ghânèka pas bâdâ orèng jâèpon ka'dinto sè mendamaikan. Sella damai, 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 pas adhâbu, "Engko' molèya la marè tugas, sapa nyamana?" "Sèra nyamana sampèyan?" "Èkabâlâ jâ' panèka." "È kamma compo'na sampèyan?" "Kaulâ bâdâ è masjid è Pasuruan." Iyâ, san èentarè, iyâ, pas astana ghânèka. Padahal sudah wafat. Itu kan tasarrufnya jelas. Iyâ, mon kita sè parcajâ, ta' parcajâ, toron. Iyâ, mon ta' parcajâ, bâdâ remma. Mon ta' parcajâ, bâdâ remma. Iyâ, jârèya kaulâ bân panjhennengngan. Lap rètong rè lakar. Dâmma' abâ' encong. Toju', na', toju'. Mon lagi bung-kembungan marèn biko. Oke. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Anapa kaulâ ma' mator sanèka? Nèka pong-pong bânnya' orèng nèka. Nèka rahasia bu ghi' ghuli bukka'. Siya. Arè padâ bân rèng juwâl jamu. Iyâ, paju ta' paju, bâcaan marèn. Kaulâ mokka'a ka sampèyan. Orèng odi' è alam dhunnya nèka ta' kodhu maso' akal kabbhi, nè. Malah kan bâdâ'ân panèka nya'-bânnya'an yang terjadi sè so' ta' maso' akal. Bhender? Ollè atanya? Siap jujur. Empèyan bân bulâna bânnya'an pangaluwaran napa bânnya'an pamasukan? Ghâruwa. Tapè po-lempo. Mara, paghi' nyarèya sè maso' akal. Jhâ' nèka la ta' maso' akal. Tapè encan bânnya'an pangaluwaran. Tapè po-lempo. Tapè hat-sehat. Ma' ghi' malolo kodhu maso' akal. Arih nafsaka minat tadbir. Paistirahat pèkkèranna empèyan, empèyan jhâ' la malolo nangèrèna, aplanning, planning, planning. Ghânèka la bâdâ sè ngurus. Mudabbirus samawati wal ardi nè la bâdâ Allah, jhâ' ro'-noro' empèyan. Anjir, iyâ. Arèya polè, sala polè la. Lesso. Apa bâdâ bân abhânta ka rèng binè' ghâruwa. Ghâruwa raddhin, ghi. Pas èjâwâb bân sè lakè', "Iyâ, raddhin." "Oh, mon bâdâ rèng raddhin." Tapè atanya. Sanè jâwâb sala. Atanya polè, "Ghâruwa raddhin, ghi." "Yâ, raddhinan bâ'ân bân rowa." Pas ngoca', "Dhu, ngènyè'." Sala polè. Tapè atanya. Atatemo bân rèng raddhin polè. "Ghâruwa raddhin, ghi." "Pacan bâ'ân jârèya la." Mon can bâ'ân raddhin, yâ raddhin. Mon can bâ'ân jhubâ', yâ jhubâ'. Pas ngoca' sè binè', "Dhu, la ngambul." Sala polè. Coba. Sampèyan ta' langkong nyo'on sapora ghi? Berarti sampèyan pon maso' ka akal bahwa sampèyan ini ternyata bânnya'an pengeluaran tèmbhâng pemasukan, tapè sampèyan odi'. Betul. Apa ma' ghi' kèr-pèkkèr? Bâjâna lako, lako, lako. Bâjâna lako can maso' kantor, maso' kantor. Jangan terlalu nganu sampèyan nèka. Menurut planning ini, sampèyan ta' ngèdhing kabhâr jhâ' makè pamarènta mangkèn ngator kurikulum la pelengngen. Ta' ngèdhing kabhâr jhâ' kurikulum mangkèn la kurikulum merdeka. Ghuru la lesso sè mèkkèr, pon. Dhâddhi, Menteri Pendidikan la lesso sè mèkkèr, na. Merdeka apa? Pecan kakè jârèya la. Kan sanèka merdekana. Pecan bâ'na, kok ta' ro-noro. Jhâ' la lesso. Hah? Bilân bâdâ full day school. La can bâdâ iyâ can sakola'an sarè, bâdâ iyâ pagghun ta' sukses. Bâdâ iyâ ghun ta' sukses. Cermet la. Merdeka. Padahal kurikulum merdeka nèng pesantren la lambâ'. Sidogiri kan merdeka, kok. Èkalola dhibi' bi' Sidogiri terros, sapanèka èkalola dhibi'. Wah, lem-malem la ta' atoro'è pamarènta, la merdeka. Dhâddhi mon pesantren jhâ' la merdeka la lambâ'. Betul? Dhâddhi pamarènta nèka lambâ' ghi' ta' ngoca' kurikulum merdeka, la merdeka la pesantren. Cengngeng polè. Bitong, yu, yu, bitong, yu. Berapa kali la cengngeng? Pa' kali la, yu. Ya, sip. Kok san ollè 10 toron, Mar. Pokok marèn san ollè 10 kalè. La, anu la, apa toron kok, yu. Berarti la ngeng-cengngengan ora ta' patè bârâs, ora, yu. Apa tèmbhâng kesurupan, yu? Dhâddhi merdeka. Betul, ghi? Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka kèr-mèkkèr nga' nèka. Maaf, sampè' bâdâ kalimat, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Pasakonè' bân target kabhunga'anna jârèya. Engko' kodhu dâ' iyâ. Taon dâ' iyâ engko' kodhu andi' dâ' iyâ, anu. Pasakonè' jhâ' ghi' tèngghi, malè ta' sossa tèngghi ghâllu. Arapa? Karena sakadhâng kaulâ bân sampèyan bânnya' rencana, karena yang ternyata yang terjadi tidak sesuai ekspektasi. Ma' bâdâ iyâ, kana'? Ekspektasi saya kana' ma' lopot. Jhâ' Allah ètor-ator. Jhâ' rèng Allah, jhâ' Dzat sè Maha Mengatur, ètor-ator. Ana urid, kan niku, Pak. Ana urid, anta turid, nahnu nurid. Tapi ternyata kesimpulannya, wallahu fa'alun lima yurid. Ator Allah jârèya. Tak bisa, Allah itu mengatur, bukan diatur. Mon ghun adu'a itu adalah sebuah harapan. Mustajab ta' mustajab, terserah Allah. Kèng pagghun èpa mustajab, jhâ' Allah tidak pernah ingkar janji. Wallahu la yukhliful mi'ad. Tapi bentuknya seperti apa? Terserah Allah. Kapan waktunya? Allah yang tahu. Lèma kalè, yu. Mara bitong ma' neng-neng malon. Neng-neng mètong rèng cengngeng. Karè lèma' la. Jhâ' persetujuan kok bân rè. Dhu, sala, sala soro bitong 10, patè bitong. Tako' kok toron, sè ghuwâ kènèng coko'-coko' bânnè na'-kana' kok, yu. Lebur ka rèng dinna. Wah, lebur trè-santrèn panjhennengngan. Bâk la-bhâlâ, bâk. Lanjut. Oke, baterai santa, Ki. Maneman, maneman. Oke, lanjut. Mari yècès sajhâlâna. Ya Allah, yècès ka apa, yu? Yâ, rèkan no' kocu' apa? Mari ngakan ghedhâng, bân, yu. La ilaha illallah. Ma' jujur, dâi. Can soro apa jujur? Kalangkong, yu, kalangkong, yu. Ya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kalangkong, yu. Duh, cè' nè. Duh, ya Allah. Ma' pojhur nèng è adâ' rè, yu. Ko' jhâ' anu ta' nemmo bahan, jhâ'. Pojhur padâ, yu. Kalangkong, yu. Duh, ya terrè bahan ko' kana'. Arè kan ollè bâk abit. Copot. Alhamdulillah. Bu, dhâri kamma sampèyan, Bu? Hah? Apa, Cang? Pangghâng. Pandân. Pangghâng. Allahu Akbar. Ma' nèyanè dâ' iyâ nyaman. Dhisana jadi pangghâng. Ghi, dâr barokah. Iyâ, kaloppaè la, iyâ, jhâ' engko' pernah toju' dissa' dâmma. Wah, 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 pas kodhu kennal kabbhi, pelengngen ghulâ. Coma, ta' langkong, ghi. Coma, ghulâ bân sampèyan nèka, sanaossa ta' bisa abâ' nèka tor-ngator. Abâ' kodhu usaha. Kèng jhâ' bân-sarombân mon abhânta. Paham? Conto, ghulâ ta' abahas abhânta. Napa sè èpèkkèr ghulâ bân panjhennengngan, ayo perbanyak pèkkèran positif. Karena bisa-bisa ghânèka dhâddhi takdir. Afkarukum aqdarukum. Pèkkèranna sampèyan ka'dinto bisa dhâddhi energi. Ghânèka sè èpènta malolo ka Allah. Bisa terjadi, kan? Ennem la, yu. Ennem la, yu. Korang empa' la. Entek, entek. Ghulâ bâdâ marèn jhân cengngengan polè nèka marèn. Ghulâ andi' conto, kèng maaf, dâr ta' pegghel makè binè ghulâ. Nèka, nèka, ghi. Dâr ta' tokar kok è motor marèn. Maèdâ, yâ. Embiyan jhâ' bur-lebur curiga kala. Embiyan jhâ' bur-lebur curiga ka lakèna thong-nyelethong. Conto, embiyan sè nèng, "Tang lakè ro pola abinè polè. Tang lakè ro pola andi' pacar." Terro èkacurigai malolo. Afkarukum aqdarukum. Abâ' abinè ongghu dhi-budhi. Bu tako' nako', pon. Nah. Dâ' la. Nah. Ngètèk di kau. Ngètèk. Ngètèk. Duh, duh. Bhender. Ko' ma' sial, ko'. Aro ma' sarong, ma' pan-mamapan malolo. Mon tar ka anu ma' dhâng-maghâdhâng, ko' ma' sial. Terros jârèya, terros, terros. Dhâddhi. Mayu buktèyaghi dâ' budi. Apa yang kalian pikirkan akan bisa suatu saat jadi takdir kalian. Wah, salang sotthok acora' iyâ ongghu. Bhender, bhender, bhender. Wah, bhender. Wah, wah, contona. Wah. Cocok, cocok, cocok. Cocok. Didorong apa itu? Didorong oleh energi zon. Masa ghulâ bân sampèyan ta' ngartè jhâ' lalamba' Allah sè adhâbu, "Ana inda zanni abdi bi." Ngartè, sampèyan? Engko' norotna apa jhân sè èkasangka tang kabulâ. Bellu' la cengngeng la. Enjâ', sora iyâ jhâ' kabânta, ta' ngèdhing tang binè jhâ'. Aman, aman. Wis, sènga' ngastè. Napa polè padolo ngaranya ma' èkabânta malolo. Innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Musibah nèka bânnya' dâri bânta. Sanga' la, yu. Karèttong la. Poko' toron. Dhâddhi, karèttong la. Dhâddhi marèna rèya YouTuber sè bânnya' rè pas berri' tolèsan cengngeng. Can Ustad Wafi ro, nga', nga', nga'. Nga', nga', nga'. Ayo jawab, jhâ' nga', nga', nga'. Duh, cengngeng, cengngeng mon sè tèwèl. Udah jhâ' terro macengngeng sampèyan. Kèng ta' kèra cengngeng mon ta' kèng teppa'. Bhender. Sènga' ngastètè, Bâ'. Embiyan makè la parappa'na cè' rajâna musibah, ghuru pas ngoca', "Wah, Ka', engko' Arapa? Ghi' ta' matè la mènta matè. Berarti terjadi, jadi dua kok la nemmo la. Nah, ya, dua la kok nemmo la. Dua kok nemmo la. Alhamdulillah, nemmo pasaketan dua. Ya, ya, tao, sejak ngala' sampel dua bhâi berarti terjadi di kabbhi. Mènta matè nèka ollè èkaandi' orèng sè kerrong ka Allah, ya, torè. Tapè mon li dhurrin nazala bihi, ta' ollè mènta matè. Kèng karna bâdâ musibah, bâdâ paya, bâdâ nga' nèka, pas mènta matè, ta' ollè. Kèng mon kèng kerrong ka Allah, ya, torè. Bâdâ kèya? Bânnya', Kè Hasani Sidogiri. Ta' ènggi, kan? Nyo'on sèdhâ malolo. Pas bâdâ genggung, nyo'on sèdhâ malolo. Itu kèng kerrong. Mbah Bang, ma' kerrong, ah. Jhâ' jhâuna. Beliau, Allah, nèka ghulâ parappa'na bhântal, ternyata nèka dhâbuna tora. Beliau ka'dinto malolo jhâ' kasokanna nyo'on sèdhâ malolo. Ah, nèka. Tahun berapa? Mulai tahun 87 ampon aghâbây kobhurân liang lahat dhibi'. Nèka. Èsaghu hok ghulâ bhânta. Nemmo kok la tello' conto la. Nah, lah. 10 la, yu. Berapa menit la? Penyengeng berapa? Lah, ka'dinto rabu sampè' beliau nèka. Nèka kèng ollèna kerrong. Siap. Karena manusia yang paling cerdas itu orang yang selalu mengingat mati dan banyak persiapan untuk mati. Itu cerdas. Humul akyas. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu adalah orang yang sè sanggup untuk menundukkan nafsunya bân alako kalakowan ghâbây sango patè. Itu cerdas. Dhâddhi, mon ghun cerdas èkoca' punya titel akademik apa, ghuru ta' cerdas. Karena titel tertinggi ghu lagghu almarhum. Almarhum. Lepakan laramon. Nèng titel akademik tertinggi ini profesor. Kèng mon kita almarhum. Telah meninggal dunia dengan tenang. Lah iyalah. Ya ta' pukul-pukul. Allah. Salèngngaghi rèya ming-griming deh. Terlanjang omor. Cè' bisa. Berarti la dâ' sakerrong. Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu. Jhâ' nèka terro tapangghi malolo. Sapa orèng sè senneng terro dhuli tapangghi bân Allah, Allah senneng. Arè-arè iyâ mbâ' la karebbhâ engko' rèya. Èsadhiyâ'aghi fasilitas. Jhâ' la èonjhâng. Orèng nè mon èonjhâng èsadhiyâ'aghi. Ghi' korang 10 arè èsadhiyâ'aghi. Congo' makè berkat ghulâ ta' lè bhunto'. Mon jhâ' èonjhâng. Lerres napa bhunten? Beliau èonjhâng. Karena memang terro pangghiyâ, terro tapangghiyâ. Iyalah, satèya bâktona èonjhâng. Sadhiyâ'aghi fasilitas. Raudhah min riyadil jannah. Kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. 11 la, yu. Jhâ' ta' ghenna bân. Èseggu kaloppaè kok. Kèra kenna kana, bân. Dhâddhi ka'dinto. Allah. Lambâ' sè aberri' conto nyo'on sèdhâ ka'dinto Nabi Yusuf. Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Fatiras samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani muslima wa alhiqni bis shalihin. Korang tello'. Pesat, tambah lima lolo. Kèrèkan embu, kèrèkan tempe apa ya? Adhâbu, "Ya Allah, ajunan ampon aparèng sebagian dari kekuasaan kabdhina." Kan bukan jadi raja, bawahannya raja, jadi sebagian. "Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits." Ajunan aparèng èlmo ka abdhina untuk menakwil mimpi. "Fatiras samawati wal ard." Ajunan sè abâdhi langngè', ajunan sè abâdhi bhumè, nyèpta langngè' bân bhumè. "Anta waliyyi fid dunya wal akhirah." Ajunan pelindung abdhina è dhunnya bân akhèrat. Tawaffani muslima, pamatèyaghi abdhina Islam. Walhiqni bis shalihin, patepangghiyaghi abdhina bân orèng-orèng saleh. Mangkana pas bâdâ sholawat sè ètartib sareng Syekhana Muhammad Khalil. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin. Sholatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dhâddhi kan itu. Yâ, mon sampèyan bârbân andi' musibah la ta' nèng didâ' sè matèya polana. Madâjâ ngamoso. Malao ta' nyapa. Matèmor tarètan la padâ ta' jhung sapa'an. Mano naghiyâ malolo. La posang-posang. Dhi-budhina bân sampèyan mènta, èberri' jhâlân kalowar bân Nabbhi. Mènabi abdhina lebbi bhâghus odi', paodi'aghi bân berri' jhâlân kalowar. Mon mènabi abdhina jhât patot matè, tèngghâl ta' napa torè matè. Bengka cèthak mangkèn. Mo'-durmo'an. Kèng ta' langkong nyo'on sapora, ghulâ aberri'na ka sampèyan konsep. Siap? Ghulâ ta' aberri'na ca'-bâca'an, ghulâ aberri'na mal-amalan. Mal-amalan kodhu kalako, tamen neng dâlem dâdâ. Jangan pernah kita berbicara bahwa masalah kita itu besar. Tapi harus kita katakan, Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Artèna napa? Parajâin masalah ghulâ bân sampèyan, tapi Allah Maha Besar akan diberi jalan keluar. Kenapa? Janjina Allah. Kita punya dua, maaf, kita punya satu masalah akan diberi dua kemudahan oleh Allah. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Lho, jhâ' rèng tong-tong. Ndak. Ndak. Inna ma'al usri. Al-usri nèka bâdâ Allah. Ma'rifat berarti. Al-usri bâdâ ma'rifat. Yusra, kemudahan ka'dinto nakirah. Karena walaupun diulang dua kali, berarti maknanya sèttong. Fa inna ma'al usri, satu kesulitan. Yusra, diulang dua kali, ada dua kemudahan. Allah akan memberikan jalan keluar kepada kita. Bila? Ya terserah Allah. Kenapa? Intidharul faraj ibadah. Menunggu jalan keluar itu adalah ibadah. Sèttong, sabbhâr. Napa sabbhâr? As-sabru huwal habsu. Sabbhâr nèka nahan, tahan. Pastè bâdâ jalan keluar. Pastè bâdâ jalan keluar. Insyaallah bhâkal èberri'na jalan keluar. Asalla bânnè ghun sèttong. Dua. Alhamdulillah. Bânnya' pelajaran mangkèn sè èkaollè ghulâ bân sampèyan, ghulâ apidato mangkèn sampè' berapa menit sudah? Sekarang sudah 47. Nèka 47 menit, nèka bânnya' pelajaran. Mandhâr èamallaghi bân sampèyan. Mandhâr ècèccamakan dâlem atè. Dhâddhi marèna nèka, sampèyan sè masalah malolo, langsung, Pak. Tang masalah rajâ. Allah Maha Besar. Ghulâ bân sampèyan nèka ngabâs musibah bânnè ghun angèn puting beliung, sè. Ngabâs musibah bânnè tsunami. Allah mon kadhung aberri'na musibah, rengngè' mamatè. Demam berdarah. Lu ta' dhâddhi rengngè'. Ola', maaf, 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 saporana. Lala' mamatè. Moros, muntaber. Ta' ghârâ-ghârâ lala'. Samè jhughân ghulâ bân panjhennengngan. Jangan meremehkan sesuatu. Bisa-bisa dari hal yang remeh nèka, bisa-bisa ghulâ bân sampèyan bisa ollè jhâlân kalowar. Bhender? Tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah bagi kalian. Ikuti cerita berikut ini. Bah. Nèka bânnè legenda, orèngnga ghi' bâdâ mangkèn. Jhâ' otangnga ghulâ ghi' ta' lonas. Ka orèng nèka, bânnè legenda. È compo' nèka bâdâ orèng anyama Madjura. Madjura nèka mèskèn. Sè èkaroko', roko' kalobot. Anu, kolèn jhâghung, ghi, sè, ghi. Roko' sanèka. Andi' tana sakonè' tanana. Kèng nèka ta' towa alako laèn. Ghân ghânèka èopènè malolo. Iyâ, apa sè èkalako jhâ' rèng tadâ' bhârâng tompo kènè'? Aèng tadâ'. Èpanorap apa sè èpanorap, Pa'? Jhâ' tanan bâto. Sobung, sobung. Dhâddhi pagghun rung-bârungan, kèng molè dâri bârung entar ka sabâna. Ghulâ tè'-ghâlètè'an. Nyambi, rebbhâ-rebbhâ la, rebbhâ la lop-èlop pas. Sambi molè. Tadâ' lakon sakalè. Bilâ èkoca' sanèka. Bâ'na ta' berangkat, Mat, ka sabâna, Mat. Iyâ, makè ghu-lagghu pagghun sè ajhi, pagghun Ji Rusdi. Ghâruwa Ji Rusdi. Hah? Manton Ki Jufri. Bhendherra Rusdi. Sè ajhi pagghun Ji Rusdi. Èkowa. È compo' nèka jhât bâdâ orèng soghi nyamana Ji Rusdi. Pon, sèttong bâkto sanèka. Molè, Pa'. Terros. Pas ghulâ, pas andi' musibah nè'-kènè'an. Santrè kènè' bânnya' maso', adâ' kennengnganna. Pers, orang ghulâ, adhu, bâdâ rèma, masa' paè-tapaè dâ' iyâ na'-kana'. Ngabâssaghi adâ' tana kecuali tanan Madhurâ. Nè', dhusa konè' ko', 2.000 meter, jhâ' ghun 2.000 meter. Bânnè 20.000, 20.000 kan 2 hektar. 2.000 meter, kan sakonè'. Akhir carèta. Tabâr, odi, tabârraghi. Atorraghi ka Kè Mosleh 1,5 miliar. Arèya. 1,5 miliar. Ghânèka mon èjhuwâl ka orèng 300 ta' paju. Dâri jhubâ'na 1,5 miliar. Akhir carèta, tarawiyan ghi' bhuru nè malem 13 napa malem 14, ghulâ la pusing, ta' tarawè ghulâ. Tarawè dhâggi' can ghulâ. Kèng cora' colos ta' tarawè ghulâ cora'na. Iyâ kancana soro pajhujhur. Mangkat ghulâ. Ghulâ berangkat, Jedi, Jiyanto berangkat. Torè, Ji, noro' ghulâ, Ji. Ka'dimma? Torè, tabâr. Abâ jhâ' bân sorombân adhâbu ajunan. Jhâ' pakala. Lè torè na' mangkat, po. Mangkat. Tra orèng mangkat tarawè kabbhi bi' ghulâ èkèco' polana kan seppè. Pola mè' ollè toron. Ternyata alhamdulillah Madhurâ padâ ta' tarawè kèya. Nah, napa, ra? Napa, Mat? Yang ghun terro anu. Enten. Aja ra jhâ' serius, jhâ' rèng sampèyan ta' tontaran kanto mama entar. Korowan. Ngoca' gitu. Adâ' rèng nabâr tana rè-bâri'. Encan panjhennengngan sè nabâr. Ngghi ghulâ pancèng, tapè ta' bisa ghulâ. Arèya, kita mau jhâ' ghulâ korang sakti kan. Akhir, wah. Anu, dâ' remmen, rosaghiyâ bab ka'dissa'. Abâ èngghi. Dâ' ollè nabâr. Ollè, mon nabâr, ya torè, ya torè, nabâr. Nabâr, pon. Kèng ta' kèra toron, èko. Bhunten èsto, gitu, ya. Masa apa kok apidato jhâ', ya, mon lècèk kan, ya, bas, deh. Jhâ' majjhurâ neggu' HP ngarè, ya. Ya, pon. Ghulâ mèkkèr, "Pagghun nemmo pèssè, makè pèssèna sapa osa ènjhâmè ghulâ." "Ghi pon tolos, Pak?" "Tolos, ah." "Oke, 1,5 miliar." "Bâ tolos, tolos." Pas majjhurâ, pas majjhurâ, Pak. "Èngghi dâ' remma nèka?" "Apa ta' dâ' remma?" Pas Jiyanto nè, ma' bherri' pèssè. "Ka'dinto, atorraghi. Ghâbây uang muka." "Bârâmpa uang muka?" "1 juta." 1,5 miliar, uang muka 1 juta. Gen, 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 sender ghâllu. Ini kan satu kesulitan, kan? Ternyata apa yang terjadi? Maso' ka dâlem kamar, bâgi-bâgi. Sertifikat, na'? Nèka sertifikat. Bâh, dâ' remma rè, kana'. Cora' bâk la ghilâ'ân bâ'-abâ'ân, ya. Èbâjâr 1 juta, sertifikat èbâgi. Torè nemmo, ya? Soro nemmo. Dimma? Bâ'na modi malolo, mana kakek dong. 1 juta, 1 juta asli. Abâ' sambi bâli patao ka binè', ya, sertifikat. Ollè kamma gitu ya. Pokokna èbâjâr 1 juta jhâ' la ollè. Kèng para lona sampon. Lha ka'dinto, ampon èbângoni pondhuk tiga lantai, bân anu, ampon. Èngghi, dhâddhi can ghulâ para rabu, ta' langkong nyo'on sapora. Nèka ghulâ mator sè majjhurâ nè bânnè masalah, masalah ghulâ ollè apa, lho. Pangoca' sanèka. Ghulâ ta' rèng terro hajji, ra. Ko, dimma mat hajji jhâ' mangkèn, mat. Jhâ' pasa'an. Ta' rèng hajjiyân lo korang 2 bulân. È dimma, Mat, sajjhâ, Mat? Pokokna jiyâ ra èko. La, la, nyarè, Mat, nyarè, Mat, nyarè, Mat. Èngghi nyarè kaulâ. È, bâ' nemmo. Pak Haji Furoda. Yo, sabâjâr 300, tè. Arè, leng-leng, rè, Mat. Mangkat mangkèn, haji. Apa ghâghâ mangkèn viral ghânèka? Èkoca' sultan bi' orèng mangkèn. Bocah mè' samiliar satengnga nè. Jhâ' makè nè'-binè' bânnya' manyemma' ka ghânèka. Bâjâ binèna matè. Jhâ' pèssè, kana'. Pèssè. Bilâ bâdâ visi bân misi, kodhu bâdâ pipis. Dhâng-kadhâng makè tadâ' visi misi, mon bâdâ visina lancar. Coba pesantren pon la jhâ' berri' visi misi. Kèng pèssè bânnya', tennang, makè ustad sèrè padâ dâteng. Apa? Pokon bâdâ. Sip. Kèng mon ghun visi misi, mon dâ' visina. Ta' kèra dhâddhi pangajiân mangkèn nèka. Usaha bâdâ visina. Bhender, pon? Mantep, pon? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan bhârâng sè nè'-kènè' ghânèka torè tekkonè makè andi' tana nè'-kènè'. Coba ngoto. Wah, bilâ kok sokowat bhender. Ampon, jhâ' sanèka. Sè rè onèng ghu' lagghu' bâdâ rèng mong-mamong, ro. Du'a amin nèko, ah. Ya Allah. Dhâddhi èdu'aaghi dâr mamong, orèng, ya kan. Dhâddhi padâ terro ngala' manfaat dâri mong-mamong. Dhâddhi, mon Allah la kadhung aberri'na jhâlân, sapa sè lang-ngalangna? Betul? Nèka kaulâ mator. "Idza kana Allahu ma'aka faman 'alaika." Mon la Allah abhâreng sampèyan, sèra sè rok-ngèrok sampèyan? Sèra sè la nyala sampèyan? "Wa idza kana Allahu 'alaika faman ma'aka." Mon la Allah ta' abhâreng sampèyan, sèra sè nolong sampèyan? Nah, ta' sengka sè mètong la, yo, bânnya' ghâllu kenceng. Sèra sè rok-ngèrok? Hah? "Wa idza kana Allahu ma'aka, saran nasu li khidmatika." Allah mon abhâreng sampèyan, orèng kabbhi ghuru la pas malolo ngabulâ'â ka sampèyan, la pas ngabulâ'â kabbhi. Makè dhunnya ngabulâ. Tapè mon Allah la ta' abhâreng sampèyan, orèng sè ma'-semma' ghuru bâlânnyet ka sampèyan. La pas sala, mon can sè ghellâ', abhânta sala, ta' abhânta sala, èjâwâb sala, ta' èjâwâb sala. Hah? Mangkana orèng sabbhâr nèka kadhâng-kadhâng jhâ' ta' nèng labân polana bhâreng Allah. "Fazas sabirun li'annahum nalu ma'iyatallah." Ontong orèng sè bhâr-sabbhâr nèka, karena orèng sè sabbhâr nèka nalu ma'iyatallah, mendapatkan apa? Ma'iyatallah. Èkabhâreng Allah malolo. "Innallaha ma'as sabirin." Enjâ' bânnya' ghâllu, lè, yu. Sengka samètong la. Èsangghu ghuncengnga tello kalè. Tello lèkoran, ya, ta' ètemmo kalè. Wa' la molèya, kana' ko' molèya kèya, Mi. Èngghi, padâ terro kabhuru kèya. Sakoko empiyan malolo kabhuru. Jhukemmè kèya, sakoko ta' jhukemmè, cecep. Dâr tepanggi polè, ghu'-lagghu'. Èngghi? Dâr padâ sehat, lanjhâng omor. Enten mon lanjhâng omor, insyaallah ghi' tepanggi, ghu'-lagghu'. Iyâ, koronjhâng, yâ. Iyâ, mon ghun tatemmo è pasar, palèng saè, saè. Iyâ, koronjhâng. Iyâ, mon tan ter anu, ter bisa tepanggi bân andi' kasempatan. Maka kesimpulan, Kesimpulan, amin. Yâ, mon tang embu' sèttong rè. Allah. Ko' ma' pas tatemmo bân bâ'ân, Bu'? Bu' sapa bâ'ân, Bu', nyamana, Bu'? Bu' Maisah. Tolès kana', Bu' Maisah. Kè Musleh ketemu dengan bestinya. Iya. Bu' Maisah. Alhamdulillah, tatemmo bân my bestie. Tao ka bestie bâ'ân, Yu? Oh, tao yâ, Yu. Gaul kèya rè, dinna'. La towa tao ka bestie. Ya Allah. La haula. Tao ka bestie, kala bân kana'. Jârèya, ka bestie jârèya. Dâgghi' ka carèta, Yu, kanan, Yu. Ko' tatemmo bân tang bestie. Kesimpulan, èngghi, bulâ bân panjhennengngan samangkèn ampon bâdâ sambungan, bâdâ alat sè bisa nyambi kulâ bân panjhennengngan ka Allah. Pasegghut Al-Fatihah ka beliau. Sambungngaghi rohani kepada beliau. Insyaallah kulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ è dhunnya akhèrat. Èngghi? Ampon, bânnya' pon nèka molaè ghellâ' kulâ acarèta-acarèta. Bâdâ toro' bâ'na alpo ko'. Ndhu bâri'. Jhâ' iyâ laju kemmè molèya. Wah, roh, la ta' ngèdingngaghi, jhâ'. Sapa sè mètonga? Jhâ' molaè jârèya ghellâ' sakalompo'na geng rèya lakar. Jhâ' sè geng lakar sè mètong cengngeng, wa' la cengngeng, la lesso molè. La ko' molèya kèya. Ongghu lebur kè pangajiân mangkèn. Lebur okana kèya. Dhu, ya Allah, sala tatemmo bân bestie akemmè. Wah, molè kèya. Alhamdulillah, la cè' cellep pangarakana. La ta' nèng tahan sakalè. Dhi saka'dinto. Saporaan sadhâjâ èngghi. Mon bâdâ sala saporana, kèng budhuna Musleh. Kèng mon bâdâ bhârâng sè bhendher, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Jadi, apa yang saya sampaikan, itu mon kèng tadâ' èdhi dâri Allah, ndak mungkin bisa kami sampaikan. Mungkin nèka pola mè' dhâddhi jhâlân kalowar. Sè ghellâ' sampèyan sossa-sossa sè berangkat dâri Lombok, pas nemmo. Oh, rèya, arèya carana, arèya carana. Pola mè' pas bisa mantep, bânnè kèng ollèna bur-leburan ngèdingngaghi pangajiân, tapè betul-betul bermanfaat, sehingga bânnya' barokahna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.